Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe la sula bon bwa wenge di mala o langa o kalata Yoane dum la bepasi na betanu mwemba mwaba na miba nde biyana di malanga mɔ esele biso di longe mwenge nomba inei di masesa wa aloba Yehova mukoledi. Di masesa wa aloba Yehova mukoledi. Di mabola wa masoma di masesa nelongi. Alleluia, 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 amen. Di masesa ponta yese sangwasu na munienge. Di monga abato bese bolalo ba edube. Alleluia, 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 amen. Alleluia peni kamene. O boso bwa wa Yehova lobalasu. Dina longo la samena tena moi moi di sesa bepe poko poko. O Kristo Yesu nyabundea. Amen. Yohane domla bepasi na betanu mwemba mwaba na miba. Oten etila bena na sipote na kwalisane babo ke basivusa bene bobe. Nde tata nso basi benjom ni masuele babo onyola bobe babu. Amen. Bona tete na bona yeye. Ben biala Yesu ende opusele mo o nyola babena bakusi musima to ndedi ya jene mo ya dongamene mo o mudi bakusi nsima mwa bobele bebolo bao jene muyau mwao mwa senga doilao nde bena ombusa babo senga bayang ombusa babo tombwane son bachaki nde basobe nde omulong mwa babena bamabole tonjende bandolo o Kristo ninka emombo ya pe bato bena bakusi nsima mwa bia mo na tena dikala diwo nde bamasibise bamomene obola mambo ma mamene masadi ma babena basi bedi jowe tete akwala mona basi benlambo di masuse babo muka jana na biso momene na didangwe o longela sula moto ya Kristo kopsan na dimene la dube lena lelasu. Kopsan na dimene la dube lena lelasu. Kopsan na dimene la dube lena lelasu. Momene anamse eyalao o dina la Yesu Kristo sango. Amen. Tete lobala ndedi itenge na na bolewa masoma o nyola eyala obodino biso. Yena emomele biso na diwele odangwane malunge masu kaponda ngumango na ngume yalango. Tata ntete A ɓéá bisɔ́ dí njémeya na nîn nyɔ́ŋgi. Ɓola bisɔ́ ná dí wɛlɛ ó swɛ́ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na ɓeɗaŋgwídí ɓásū ɓé ɓɛ́ númé na njéná dí māpúsɛlɛnɔ́ na njéná dí bínɔ̄ ná o ɗoŋgámɛn ó ɓola ná di sí ɓɛ́ nyay í ɓá tɔ mbadi í ɓǎ. Ó dimɛnɛ léná ɓá ɓená ɓé bisɔ́ ɓɛɓɛ ɓá mɔ́ŋgɛlɛnɔ́ ná di ɗoŋgámɛn ó ɓola tɔ́ njé é sí ɓɛ́ ná likɔ́kísabɛ. Na maɓélɛ́ wǎ tóbótóbó ó nyóla mikúsa na ɓána ɓá nyué. Na maɓélɛ́ owǎ tetɛ́ ó nyóla ɓaɓówedi na ɓân ɓá ɓeboa. O sí dí mbéá ɓá ɓé musɔ́lɔ́ki ɓéná ɓá tsákáɓɛ́ ɓá mayaŋaɓɛɛ́ ɓá maɗakabɛlɛɛ́. Masɔ́smɛ́ wǎ ó nyóla mandáɓo másū má mbia. Masɔ́smɛ́ wǎ tóbótóbó ó nyóla ekombo ásū ónîn póndá na mún mudio. Télɛ́ wíndá mɔny ɓwésɛlɛ ná mudí mɔ́ŋgɔ́ mú ɓole eɓoló ná toŋgoyana mɔ́, mɔ̌ tɛ́ á wɛlɛ ó liŋgeya mɔ́mɛ́nɛ́. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muya áō. Mwembá mɔ́ŋgɔ ɓɛ́ mɔ́ mulédi ndé ná mú wɛlɛ ɓɛ́ ó dimɛnɛ mú méŋgaɓɛlɛnɔ́ ónyólá mbóŋ mí ɓoŋtáɓɛ́lɛ́ mɔ́ ó Klísto Yésu nyá Bundéa. Amen.